Ey Afrika, hey kambe luhluthando. Andiswele mazwi amlomo ukuthetha ngomntu endimthandayo. Ndichukumiseke entliziyweni ngokumjonga nje emehlweni, ndichulumance emoyeni xa ndisiva ilizwi lakhe. Undiyakuthanda, undiyakuthanda ligama nje eliphuma emlonyeni, kodwa ke ungaphazami ulidlakazelise ulithabathe kancinane ngokuba kaloku libalulekile kwisikhomokazi. Oontliziyo zinyulu, nditsho nalapha kuthi esidodeni. Yaze yantle intombi ngokungathi ngumfanekiso eludongeni. Andiziva kuphila madoda, ndishukumiseni nditsikileni. Ubuhle bale ntombi bunjengesacholo sexabiso etyesini, budidiye luvuyo kum ngaphakathi entliziyweni, bunjengotywala besintu emphandeni. Owam undofana yandimkhangela ingamfaneleko esiqwini, qathalala ndini ndifumene intombi emavundleni. Ngoko ke neyakho ithande de nahlukane engcwabeni. Okwangoku ndiyazi kunzima kunzithinzithi kukude encotsheni, kodwa ngokunyamezelana nobabini nakungcamla ubuncwane enyosini. So mhlobo wenene nawe Khozi FM, sasazani iindaba zam zothando emoyeni, ze nizixelele zonke izizwe neentlanga ngale ntombi endiyithandayo. Kuba mnandi nangakumbi kwezi ntsuku zibandayo, ngokuba kaloku umuntu ofana uyandanga ndibeke esifubeni sabelane ngothando. Yehova ndambathise ngengubo yothando, usikhusele kwiingcuka nakwiintlebengwane zalelali, sindizele phezulu njengenkonjane, sixabane siphinde futhi kwakhona sixolelane. Hey, kambe luhluthando. So now, Queen Elizabeth, please borrow me your tongue, but you don't have to bother yourself because I can even use the slang. Because love, no languages, no tribes and races. Physically, we might look different, but what matters the most is love deep down in your hearts. So look what they've done with love. They have partnered love with wealth and accessories. Now we are left with few true love stories. But thanks to you, my angel, our love is still alive. Hey, kambe luhluthando. Nangamazwi endiwabhekisa kuni maqobokazana, ndithi wathandeni amadoda enu de nahlukane engcwabeni. Khanike nitsho, ngubani ongalaziyo ibali lasemyezeni? Kakade nje uThixo wadala uAdam noEfa, ngoko ke ukuzimanya kwenu akusiyompazamo. Mna njengembongi ndikuzekelisa kumtya nethunga, kwaye ndiyaphinda ndithi hey, kambe luhluthando. Andiswele mazwi amlomo ukuthetha ngomntu endimthandayo. Hey, kambe luhluthando. Andizenzanga luthando. Igama lam nguSiyabulela Nzimeni, ndiyimbongi enothando. I love you, Africa.